Inséndiu sai hanesan dezastre ne'ebé boot tebes no sai preokupasaun boot ba mundu tomak. Inséndiu ne'ebé akontese dala barak rezulta foho sai molik, bee maran no mós menus oksijéniu iha mundu, inklui rezulta animál barak mate tan hamlaha. Atu kombate labele sunu rai no tesi ai-arbiru, Diresaun Nasionál Florestas servisu hamutuk ho komunidade liuhusi programa Community Based Resource Natural Management, hodi halo planeamentu ba prevensaun sunu rai no tesi ai-arbiru. Diretór interinu Diresaun Nasionál Florestas, Adalfredo do Rosário Ferreira hateten, Diresaun Florestas servisu maka'as halo advokasia ba autoridade munisipál no komunidade hodi esplika ba sira oinsá iha responsabilidade koletiva atu kombate sunu rai iha tempu bailoron. Ambiente, ha'u hanoin ita presiza tempu uitoan, tanba ita-nia sosializasaun mós la'o hela, ita-nia estensaun, programa ba iha estensaun nian, liuliu kona-ba halo sá mak minimiza ita-nia, ou kombate ita-nia sidadaun sira, ita-nia to'os-na'in sira, ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak sempre tempu bailoron sempre sunu rai. Halo sá mak ita la'ós ita dehan buat ida sunu rai ne'e, ne'e hanesan ábitu ida tiha ona. Ne'e hanesan ita-nia na'i-ulun sira-nia kostume ida ne'ebé maka hanesan bahasa Indonesia karik ema dehan turun-temurun. Entaun, halo sá mak ita bele servisu didi'ak ho sira para sira bele utiliza sira-nia rai ne'e halo didi'ak. Ita iha programa lubuk ida, por ezemplu, ita iha aprosimasaun Community Based Natural Resource Management. Entaun, iha ne'ebá mós ita halo aprosimasaun, halo sá maka bele envolve ita-nia komunidade rasik, komunidade mak hanesan na'in, komunidade mak hanesan alvu ba programa sira-ne'e. Buat ida sunu rai ne'e lori impaktu boot tebes. Ita-nia lakon biodiversidade, lakon ita-nia ai-horis, lakon ita-nia rikeza rasik, i depois halo kuandu ita-nia rai sira-ne'e maran, entaun bele lori dezertu, bele lori mós bee ne'ebé maka bee-matan sira maran fali, ida-ne'e maka ita lakohi akontese ba ita-nia ambiente no mós ita-nia natureza. I infelizmente, buat sira-ne'e la'o neineik hela, maibé hanesan governu, hanesan mós diresaun ne'ebé mak tutela diretamente ba responsabilidade ba servisu hirak-ne'e, ami tau ami-nia esforsu tomak. Ami liuhusi ami-nia tékniku iha munisípius, no mós ami-nia guarda floresta sira. Ita halo hela servisu sira-ne'e, ita halo hela mós advokasia, ita mós iha tarjetu ba área ba kuda ai-horis nian ne'e, iha área-área degradada sira. Para ita hein katak, enfin, ita-nia komunidade. Maibé, dala ida tan, servisu ida-ne'e, ou papél ida-ne'e, la'ós de'it iha Diresaun Jerál Floresta, Kafé, Plantas Industriais nian, ou tékniku, ou guarda floresta sira, maibé ha'u hanoin ne'e responsabilidade koletiva. Ha'u hatete responsabilidade koletiva, tanba ne'e fila kedan husi ita-nia inan-aman sira, ita-nia inan-aman nia oan sira, i depois ita-nia autoridade lokál, ita-nia líder iha lokál sira, be hanesan administradór, hanesan prezidente autoridade, ita-nia estudante sira, ne'ebé maka hela besik ho ita-nia inan-aman sira, hamutuk kedan ho ita-nia natureza. Ita presiza sira-nia tulun para bele halo advokasia hamutuk. Bele keta haluha mós ba ita-nia parseirus dezenvolvimentu sira, no mós ba ita-nia NGO sira, NGO liuliu NGO lokál, no mós grupu komunidade sira, para ita servisu hamutuk, ita bele tau ita-nia forsa hamutuk hodi kombate ita-nia problema sunu rai liuliu iha tempu bailoron. Adalfredo dehan, impaktu husi sunu rai arbiru mak estraga ai-horis no halakon rikeza, halakon biodiversidade, halo rai maran, halo bee-matan sira menus no bele maran iha tempu bailoron naruk. Atu redús númeru ema sunu rai no tesi ai-arbiru, presiza koordenasaun ema hotu nian, liuliu iha ministériu relevante no autoridade lokál sira, hodi sensibiliza informasaun ba komunidade oinsá kuidadu ambiente. Sekretaria Estadu Ambiente halo hela koordenasaun ho autoridade no komunidade hodi implementa programa tara bandu forte iha área sira ne'ebé protejidu, nune'e sira bele iha responsabilidade hodi la sunu rai arbiru. Tanba ne'e ambiente ne'e servisu diretu ba komunidade, liuhusi mekanizmu implementasaun tara bandu sira. Iha área sira ne'ebé ema halo tara bandu forte, iha kable sira ne'ebé envolve ho responsabilidade, ami bele hatete katak menus ahi han rai. Entaun, ami nafatin reforsa implementasaun ka revitalizasaun be tara bandu iha suku sira, maibé mós ami hanoin ba oin sei servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura atu haree dezeña programa rekuperasaun postu inséndiu sira, ho programa ne'ebé bele atribui kondisoens ba komunidade sira atu prevene ahi han rai iha futuru, hanesan uza konseitu carbon credit iha pós be inséndiu sira. Sekretaria Estadu Ambiente mós sei servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura no Peskas no ministériu relevante sira halo dezeña programa kooperasaun postu inséndiu sira hodi atribui kondisaun ba komunidade nune'e bele prevene ahi han rai iha futuru. Atu iha koordenasaun entre instituisaun hotu hodi prepara bainhira mosu inséndiu, Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl halo ona koordenasaun ho ajénsia sira hanesan Cruz Vermelha Timor-Leste, Mercy Corps no ajénsia sira seluk atu fó apoiu bainhira mosu inséndiu. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Alexandrino Xavier de Araújo hateten, Protesaun Sivíl sei servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Ambiente atu sensibiliza informasaun ba komunidade atu kuidadu ambiente, inklui labele sunu rai arbiru. Neste momento, ita halo hela koordenasaun. Akordu ita ho ajénsia balu hanesan Protesaun Sivíl, iha akordu MOU ho CVTL, Cruz Vermelha Timor-Leste. Ne'e para iha apoiu emerjénsia, hosi CVTL ho Mercy Corps sira prepara buat balu, hosi governu mós prepara buat balu. Mas ho ministériu relevante ita halo koordenasaun. Liuliu ministériu estatál, tanba ministériu estatál mak iha ninia estrutura ne'e hosi nasionál to'o iha baze. Sira hosi nasionál, depois ba iha administradór sira, depois administradór postu, to'o iha aldeia. Entaun, akontesimentu buat ruma iha ne'ebá ne'e tenke ser sira, dadus sira-ne'e tenke ser sira mak oferese. I kona-ba preparasaun, ida perguntas ohin, ita iha ona planu atu halo polítika de prevensaun. Prevensaun ne'e tanba dala ruma ita hasai osan barak liu, para depois akontese, mas em vez de ita hasai osan ba iha prevensaun. Katak ema labele sunu du'ut arbiru, labele taa ai arbiru, ema labele hela iha mota laran konforme sira-nia hakarak, ema labele hela rai-lolon konforme sira-nia hakarak, mas depois kuandu situasaun sira-ne'e iha bailoron naruk ou iha udan boot, bele mós mosu dezastre ba sira-an rasik. Planu ne'e ne'e, iha tinan ida-ne'e, ita sei prepara hela ita-nia planu, hahú 2020, ita tama ho polítika prevensaun ninian. Alexandrinho dehan, Sekretaria Protesaun Sivíl mós iha ona planu atu halo polítika prevensaun, hanesan prevensaun labele tesi ai arbiru, sunu rai, inklui komunidade labele hela besik iha lagoa no mota ibun. Planu refere sei implementa iha tinan 2020, nune'e evita komunidade tesi ai no sunu rai arbiru. Durante hala'o atuasaun hodi hamate inséndiu ne'ebé mosu, la fasil ba Korpu Bombeirus, tanba sei enfrenta hela difikuldade hanesan ekipamentu no pesoál bombeirus. Komandante Korpu Bombeirus Munisípiu Dili, Fernando da Costa hateten, difikuldade ne'ebé Korpu Bombeirus hasoru bainhira iha inséndiu, mak fasilidade bombeirus hanesan mangeira ne'ebé uza hodi rega ahi, inklui pesoál bombeirus ne'ebé tun ba halo atuasaun rega ahi. Maske ho difikuldade oin-oin, maibé la hamate espíritu servisu bombeirus nian hodi halo atuasaun bainhira mosu inséndiu iha Dili, inklui munisípius. Servisu Dili de'it iha 68 orang. Quer dizer que fahe iha ekipa tolu. Entaun, administrasaun, tenke fahe tiha balu ba administrasaun, balu lojístika. Entaun, iha brigada ida, iha ne'e só ekipa ida, ekipa ida só hetan 11, ida mak hetan 12, ekipa rua ne'e 11, 11 de'it. Quer dizer que dala ruma difikuldade mak ne'e, iha balu hetan susar moras, entaun nia labele marka prezensa. Entaun, ema ne'e menus tan, ahi eskala boot ne'e, ha'u tenke foti fali sira ne'ebé mak folga, husu apoiu fali sira folga, fó oras extra ba sira, ba sira mai apoiu. Se lae, ami-nia personil la to'o. Transporte loos presiza tan. Tanba ne'e, kareta ne'ebé mak potente duni ba área be kombate inséndiu ne'e, ita haree menus tanba ne'e tanke mak, tanke tolu. Quer dizer que kareta ne'ebé mak apoiu doasaun husi Japaun rua, depois ida mak ita-nia estadu mak sosa, quer dizer que ita-nia estadu mak sosa, quer dizer que ida ne'ebé mak bomba potente para sobu ahi ne'ebé mak eskala boot nian. Hanesan daudaun agora ita-nia munisípiu sira iha ne'e, quer dizer que bomba sira-ne'e, bomba sira ema dehan hodi rega be du'ut nian, hodi rega ai-funan nian. Tanba ne'e, bomba ne'e tenke bomba potente ida, para hodi bele sobu ahi ne'e, ahi ne'e eskala boot ne'e bele sobu. Se hanesan ahi ne'e, ita lori bee uitoan ne'e ba rega ne'e, hanesan habosok ne'e para aumenta tan. Ita hotu espera sidadaun hotu bele iha konsiénsia hodi la sunu rai no tesi ai arbiru, nune'e bele kontribui ba ambiente atu ita-nia rain bele matak no buras nafatin.